Ya bu kankanın evi neredeydi ya? Aha gözüktü galiba. Bu ev mi lan? Yoksa bu farklı bir ev ya? Neyse bir bakarız. Oo Arda. kanka. Ne yapıyorsun kanka? İyi kanka ya gel bir sana sarılayım Gel ya. gel. Gel buraya. Uf. Canım kankam benim. Of ya günlerdir görüşmüyoruz ha. Aynen kanka. Eski dostum. Günlerdir görüşmüyoruz eski dostum. Aynen. Gel sana yeni evimi tanıtayım gel. Geldim de buralar nere? O yatak odaları falan filan var. Gidiyorsun kanka sen tabii. O balkon filan da varmış ha. Buradan intihar edilir falan. Ama ben etmem. Dur. Ediyorum ben kanka. Ettim. Allah bacağım. Elinde set var tabi. Ben de atlayayım mı? Allah! Ah! Ayağım fena oldu kanka Bak sen yürüyemiyorum. nereye atladın? Yürüyemiyorum kanka Hadi yürüyemiyorum. gel. Ih. Aha da geçti. Geçti kanka. Hemen nasıl geçiyor lan? Oğlum işte ya ben öyleyim. Hadi gel. Aa, acıdı kanka merdivenden çıkarken acıyor. Hadi ya hadi. Tamam geldim ha. Dur bekle. Bir de şu merdivenden çıkayım. Ya yürü git lan. Şaka kanka eğilmiyormuşsun la. Kanka ne oluyor lan sana? Bak kanka. Kanka yanıma Arkadaşlar da... işte bizim bir gücümüz var. Bizim gücümüz var değil mi kanka? Aynen yok. La ne gücü ya. Sen neyden bahsediyorsun? Hayal kuruyorum ben galiba. Ben bir köpeklerimi besleyeyim sakın gelme. Ayıptır günahtır bir de banyo yapacağım. Tamam gel kanka besledim. Bari Arda'dan saklanayım. Ha. Hadi geliyorum bekle. Yukarıda gel lan buraya. Elmas tarafı çalıyor deli. Alisin lan. Çakala bak odamda. Ne yapıyorsun Oğlum lan odamda? iyi la odanda. Ne vuruyorsun ne? Tamam la kanka vurma. Çabuk geç. Benim polislerim var. La korumaların mı var? Tabii öldürürler seni. La oğlum sen ne kadar zenginsin la. Tabii Bana da ana. bana da böyle bir ev yaparsın da. Elmas. Tabii oğlum elmas veririm sana. Oha altınlara bak. Vay çakal. Hadi ne? Dur bakayım. Gizli depo. Oo. Oğlum damla gizli depo yapamadık ya. Yapamadın mı la gizli depo? Gel yaparım istersen. Yok istemiyorum. Aynen ya yaparım hadi gel. Tamam kanka. Elmasları al bana ver 2 dakika. Ama yapmayalım kanka ya. Bekle sakın. Sakın alayım deme döverim seni. Hazır ya. Bir dakika kanka bende 62 tane sanki elmas blok vardı dur. Bakayım cebimden ben hemen bir çıkartayım da. Sanki vardı ya. Sanki kanka vardı sanki. Kanka bende 62 tane elmas blok vardı. Hadi gel yapak dışarıya. Tamam. La burada cami de mi var? Evet kanka ne diyor? Ama camiyi pek göremiyorum. Aynen ya uzaktadır. Ama CCTV buraya kadar geliyor ha. Ne diyorsun kanka sen? Camiye gidelim mi? Gitmeyelim ya. Aynen gidelim. Ama yerini bilmiyor. Aynen kanka. Dur bekle sese doğru gidelim belki vardır ya. Dur bekle kanka bunu kırayım. Kanka kolun yavaşladı la. Hadi kanka gidelim. Hadi kanka. Biraz yüzeyim de şöyle. Yüzme lan. Havuz varken nereye yüzüyorsun? Oğlum ne oldu la? Oo. Dıgıdık. Dıgıdık diye ses geldi. Hadi kanka hadi. Acaba burada mı kılınıyor kanka? Yok kanka. Bakayım. Yok. Gel kanka eve gidek ya. Sakın. Bekle.
Ya ben hızlı gittim valla. Elmaslarımı çalacaksın da. Kapıyor lan. Lan burada doglar var. Dokla. Sakın he çalma. Vallahi sana kıskılatırım. Ay yapma yapma. Ayağa kaldırayım mı? Kaldır. Dur. Ayağa kaldırdığın kişiyi vur. Ya Ya kanka yapma. yapma. Öldürür. Ya kanka ya. Ne Bak yaptın yine oğlum ya? kıskılatırım ha. Ayağım acıdı kanka daha yapma. Kıskılatayım mı? Hadi oğlum. Aa, kanka yapma. Hadi uyuyordum ben. Ya kanka bu beni vuracak ama ya yapma. Kanka lütfen. Çık lan. Hani la köpeğim. Kanka lütfen. Saklanamazsın, her türlü bulurum. Çık. Bak köpeğimi buraya getiririm. Tamam Geldi hadi biri. vuruyor. Tamam vurma. Ya oğlum şu köpeği bırak ya. La köpeği bırak ya. Ama bak bir daha bana da kıl dok. En güçlü köpeğimi alırım, haberin olsun. Haberin olsun ha. Tamam kanka ya tamam. Özür dilerim. Ama dog köpeğin İngilizcesi dog. Bana bak bana, kapımın üstüne kapatma. Anam creeper gel bakayım patla. Hey, evim. La evim mi gitti? Orada sen nereye uçtun la? La buradayım burada. La oğlum dogunu getirme buraya. Niye? İşte. La dogunu getirme kanka. Buraya mı la sana? Tamam. Ay kafam ağrıyor. Aa, aa, aa. Allah'ım abi. Aa bana neler oldu? Hı, robot Sen olmuşsun. robot olmuşsun. Sen de örümcek adam olmuştun. Ne? Ne oldu bize? Mavi bize ne oldu? Uçasın var. Benim de ha. Uçulmuyor ya. Hadi ip atasın var. Atılmıyor. İp atılmıyor. Ya ne yapacağız ya? Biz böyle kaldık Güzel ya. daha ne güzel. Ama robot olduk. Ben eski halimi çok özlüyorum ya. Ben ne güzel çığlık reis. Çığlık reis ne güzel. Aynen. Eksi. Bakayım. Bakayım bana balkondan atlayınca bir şey oluyor mu? Aa hiçbir şey olmuyor. Ben atlayayım mı? Atla bakayım, hiçbir şey olmuyor bana. Hadi gidiyorum ya. Balkondan atlayacağım şimdilik. Aa kanka yanlışlıkla vurdum. Bak köpeğimi getiririm ha. Tamam getir. Bak köpeğimi getiririm, gel oğlum. Kanka tamam ben balkondan atlayacağım. Özür dilerim. Birazcık iyileşeyim de atlayacağım. Ah. Vurma daha kanka. Kanka ne güzel. Ley. Deliler. Deli. Ne güzel annem. Nasıl? Cüt. Atlıyorum kanka. Atla bakayım. Kanka Kanka- hiçbir şey olmadı. Sadece acıktım. Ben de. Atladım acıktım ya. Kanka ben açlıktan öleceğim. Bana yemek. Aa dur, bende yemek var ya. Kanka bana da hatta. Dur ya, ben bir yiyeyim. Al. Ama sonra alırım geri. Tamam kanka. Ye. Ver. Dur bekle kanka yine yiyeceğim. Ana dur açtaymış. Atıyorum kanka. Aferin, böyle adam ol. Bak. Var ya köpeğim var diye bir şey yapmıyorum. Gel oğlum ben. Cino. La Cino yaylalar. Aha. Ayakta tuttum Muhammed. Kanka yapma Gel oğlum buraya. Cino yaylalar yapma.
Etrafta ta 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 ta. Ha kanka. Kal oğlum. Geliyor. Ya kanka şu köpeğini götür ya artık. Ama sen de bana takılıyorsun. Cino, Cino. Ya şimdilik de burada köpek hep beni ısırıyor ya. Isırma artık be Seni köpek. şimdi kısıttıracağım. Evin içinde bekle.